Djabièrnè último e sindikato ABV a logra firma e promé kontrakt kolektivo di trabou pa su miembronan trahando na Instituto Médiko San Nicolas, mihó konosí komo IMSAN. Esaki ta e promé cao pa e trahadornan i ya kaba ta nota un adelanto na nan benefisionan. E akuerdo aki ta bini na bon momento, presisamente awor ku IMSAN ta selebrá dies aña di eksistensia. E proseso di negosiashon a bai duru pero manteniendo diálogo na mesa. Esei mes a evitá ku tabatin konfliktonan laboral ni tampoko ningun welga. IMSAM hunto ku tur su trahadornan, hunto ku nan representante di nan vakbond, namelijk ABV, i nos ta tremendamente kontento ku nos a yega na e logro awe di firma e promé cao entre IMSAM i ABV i e trahadornan. No tabata un kaminda fásil semper, no kere esei, pero un kos sí nos a logra di hasi hopi bon huntu ku Landsbemiddelaar Anselmo Pontilius i mi ta masha agradesí pa tur su esfuersonan pasobra su stèmpel riba e produkto aki ku nos tin ta masha masha kla. E penshun pa e trahadornan ta enserá ku IMSAN ta kontribuí ku 10% i ta trahando ta e trahadó ta aportá ku 5% i ta paga voorjaars i najaarspremie di 1350 florin kada un. Vakantie uitkering di 8.3% ku ta mas ku e trahadornan di hospital mes. A logra tambe regla ku tur trahadó na IMSAN ta kuminsá ku 22 dia di vakantie en bes di 15 dia. Tur trahadó ku no a bai AO e promé seis lunanan di aña ta haña un dia liber èkstra i meskos ta konta den e di dos mitá aña. E bon e bònnan di kuminda a subi for di djes florin pa 12.50 i for di 15 florin pa 17.50. IMSAM ta un instituto ku benefisionan ku tin kaba eksistente ta bon benefisio. Dus si mi tin ku wak e penshun di 5%, mi wak e vakantie-uitkering 8.3, nan tin voor en najaarspremie 1350 i lokual ku nos a hasi ahustá algun kaminda unu ku nos por a ahustá. I tambe pa wat betreft e trahadónan ta nifiká ku bo tin i tambe pa e dunadó di trabou bo tin un cao unda ku bo por kai riba dje. Esaki ta komienso manera dòkter Renger a bisa, pero pa e trahadónan bo tin bo derechonan pero tambe bo tin bo debernan pa kumpli kuné. Dus e ta bin di ámbos banda i mi ta kere na kaminda di aña nos por sigui mehorá i asina modifiká e artíkulonan i asina ke ta mas ku tin mas benefisionan. Pero e ta un tremendo cao i mi ta kontento ku ku nos a logr'é den bon ambiente, no ta tin mester di welga ni nada ni desòrden. Dus ora ku tur kos ta bon bo no mester hasi desòrden tampoko. E akuerdo tin un durashon di dos aña i no inkluí oumento salarial pasobra ya ku e empleadonan a kaba di pasa den un proseso ku a kambia nan salario nèt promé ku nan a afiliá na ABV. Empleadonan konosé un kambio struktural den nan salario, en bes di kada dos aña nan a pasa pa un sistema unda ku anualmente nan ta konosé un ahustashon den salario. Esaki ta bon strukturá kaba i ku benefisio pa kual ABV a bai solamente riba e partinan ku mester a mira un mehorashon.